Haryana Assam Agartala road, iyottun bangedi soma poregoi Silchora jade. Iyottun prai 4-5 kilometer obo. Silchora jer, Silchora. Iyot dogan hoi ekkan age. Indi jan Purbo Andar Sora, Kaibiya Para, te ami bangedi somelloi. Iyan olode Baccha Harbari adam. Bridge par or. Aro iyottun ami bangedi somebongoi. Jiyon doi o. Jiyon doi diye. Papan olo. Pottan obosta bor gom noi o. Ui hap guri dega jai de siyot, mane jor joriye. Ei happot jor joriyan age, murobo lamilungoi, se ujuni jei joi jor joriyan lagot pa jai. Ekko dona oye. Indi uttoredi olode Sorgapuri Bamona Mondir Meditation Center. Idu song gari eje, bike eje. Jumbo, jumbo. Oh, danan dol oye o. Ba, amilo dabo do thik age. Ubo laminei, mage. Ubo laminei, sorat lama puribo. Bala muro age. Jum gocchon. Iyon o murobo lama poregi. Bol bojjegoi. Soragan iyot dojor oye. Dojoranottun ei aro bangedi ja puribo. Siyen dangor sindi. Manuj bilen sagor oyon. Olor obo suno jar. Ekkan dol sadara. Oh. Oloi. Bachang no. Oh. Bah, egan jure gelo oi. do Silsora eccho, bera eccho, Silsora nangan hitte olo hobor pao ni? Hona hobor pai? Mui jiddur hobor pang, Silsora olode iyot agedi Changma-une jum hedakke. Se jum hena loge loge degonne bana sil, et para para yo agon, hurum para para, halu para para, sidukke sil agon. Te Kumarghatot ekkale jekke nahi bridge no elo. Tekka ba guri ho. Bridge jekke no elo, te bridge bana durine duri se silun, ittun hudu bakko, Assamottun anileo carrying bag oi. Te Changmaunottun pijor gotte gotte bachchoi do Kumarghatot Changmaun jan bach beja. Ei sittun pijor gotte gotte te idu sil togene peyonni. Te je Kumarghatot je bridge-o age ikkunu, siyot se bridge-o dergango dagot prosur ittun sil nini hina hoide siyot donnoi. Hengeri ni, hengeri nonnoi? Hengeri non ittune? Iye bugine bugine jan, bostat bore dijone bar guri nejan, etto iyot hannoi hidikke. Te ui hama madattun pele di dekko hidikke guri. Ejo age, birat birat majar age sindi. Oh. Pele di. Hidikke guri. Te salen ei singiri Silsora nangan bujilo de ayo. Silsora na, mui sekke sigon. Te ei toledi o bile ekkan iye jorna age aro ekkan, jor jori age. Ei toledi. Age, siyeno age dol. Siyen agedi Changmaune jum heyon. Ta sunyonge agede bilen iyen ui ek durottun bilen sojai di. Angoche uni mai sojai di nahi rodo goja, joro goja ole. Siyen actually muiyo sigon olokke sunyong. Rod mui jor mui soje do. Sot gurinei angoche uni mai okto okto soje do. Rod mui jor mui mane? Mane rod diber goja ole, megulottun jekke nahi rod diber goja ole, sekke soje do. Abar jekke nahi jor anibo, sekke hina hoide soje do. Te ekkunu do se sojanan suno no jai, agedi idukke gurinei mane suno jedo. Ek durottun, ama Pongsora ittun nei hole 3 hoite 4 kilometer durot. Sittun suno jedo. Ami ecche hoi tarik ecche? 7. Ecche 7 tarik, 7 March, olode robibar. Ami ei Pejattol elakar ba Pejattol Bidhan Sobhar je montri Manbola Santona Changma, se loge amar iyot ajol age amar ei mondolor, Pejattol mondolor General Secretary amar Prosanto, Dangu Prosanto Changma. Te ei Silsoragan hene amar ekkan porjoton kendro ijebe baledi podot hingiri aggoi ni pari, se poidene ama montribo ecche, loge jidukkun ei adamor mai murubbi agon, siguno ecchon. Iyen ekkena sei jadonni, ecche iyot bhat baneneyo hebak. Te Dangu Prosanto Changmattun bijor gurim, iyen ei amar porjoton kendro ijebe ami je aggoi nibong, iyenor hi ekkan prosasonik bebosta niyor bili mone goroj? Poille juju patro turo janang. Iyenor poidene sara Tripurat je porjoton kendro gore utte, te thik ei bamor ei 59 nong Bidhan Sabha kendror montri Dangubi Santona Chakmar ei kendrottun jidinei je ei porjoton kendrogan bigoto onek din age manye hobor pan, hintu senore hono procharot no anon. Ebarot jidanar poredi ei Silsoranore unnoyon guribatte ei porjoton kendro ijebe ei jornaganore, Changma hodai iyen jorna, Bangala hodai jorjori. Jorna, ei jorjori. Ei jorjoriganore enang hoi gome dali aro porjoton kendro ijebe iyot sorkare toppettun porjoton doptorottun tuli dora oye. Te tuli dorar loge loge in ei bamor je block age, ei blockor BDO saheb, teyo iyanor bigoto BDO saheb Richard Jongte je elo, se Richard Jongte iyot ekkan estimate guri jiye, tar poredi iyot ikku bortomane Samjoy Jomati amar BDO saheb, te ecche, teyo uddogi, te ei sob bisoy niye ei jonojati elakat, ei jonojatir unnoyon guribatte ekkan porjoton kendro ijebe toiri guribatte iyot bekkune bamor bame hale somajsebi songothon suru gune club ar jat baledi siguno bekkune jabe bocchon. Iyen jeno teno prokareno porjoton kendro ijebe porinoto odo. Senotte muiyo ei mondolor as a GS ijebe, somajsebi ijebe, somajor ebong jador baledi toppettun mui hudung sangotte ei porjoton kendrogan dole guri guri udok. Iyot ei bame hale gurib sreni je manuchun agon, jonojatigun agon, Changma bab-bei agon, igunor man unnoyon ok, se hodan honei mui hoidu ei battagan dile. Battagan mui dilung de ai. Accha, accha, accha. Te iyenottun aja guri pari ami iyot bohut mane bebsa banijjo ei somosto mane ei unnoti obo gurinei aja gora jai de ai, jodi porjoton oi, porjoton kendro jodi oi. Porjoton hamakkai guri obo, already hissu fan page se bartagan pass oye. Accha, accha. Jodio aro urdhotono kortripokko aro gom iyettun aro hissu fun place obo, je fun place-un aja gora jiye, se fun place-un motamoti se tar poreyo aro hissu dorkar roye. Karon iyen porjoton kendro ijebe gotte gele je fund-un de oyon, mui sen no hom, pudukko de oyon, hintu se fund-une hoito sufficient no oi pare. Aro ei kendrottun onumodon aninei siyan aro hissu fund jeno aninei aro iyen aro dole guri sajei para jai. Accha. Se dik dige sorkar alkanni gocche. Accha, accha. Patturu turu ami ei bottoman ei sorkar bore ami patturu turu janer ei elagar toppettun je te tarahuro gurinei guri amar ei Silsoragan podang thang obo amar ei amar Tripura rejjot ar sara bichchot, iyan ami aja rager. Te ecche ikkunu ami aro dole dalei mui ekkena aro degang iyot silun, homma homma sil agon. Baj agon iyot, baj gaj puro borti. Ikkunu ami jor jor iyan sebongoi o. Bana ecchonge. Accha na, no. Dol age do. Accha, accha. Tamjangan sa. Ba, daba dun oyo anyon. Ba, bachuri tun. Bachuri, bachuri. Jaro idri eche bachuri no hele hi hedong. Igun hi hi sumo hobor poron? Hi, hi? Hi? Era, murik kude ye, aro era goran. Somoy nei tar. Nole hissu guri nw pari, hono mode hebade ai. Pejattolan dega jai. Ittun Silsora Tamjangan sa jade. Murobo huddur udi udoi, murobo togunot ekkan ghor age. Se ghoran amar dunnor, te idu bagan tagan goregi, jum goregi. Te siyot ecche aro somajje enei ei mono ghorot, mono ghorot hebatte ijoro madat bhat poi bacchon, amare o jajodon. Te mui ole Sandi Omol Chakma. Ghor Pejattol. Oi, oi. Mui ghorot roicho, Jun Chakma. Pibir pibir boyer bar. Ekku jibe na nahi adha keji solo bhat hebo, sibe 1 keji solo bhat hebo. Ya, inye boyer or. Wah, bari dol. Wah.